Kuv saib zoo nkaus li kws hnub no Meskas tuaj yos mos lwj hab. Phom mos lwj kuv hnov nrov hab. Thaum Xis Laj nyob tod kuv hnov nrov ob teg. Kuv tua xwb. Hais lus mas qhia rau lawv tias tus twg yog xib hwb dab tsi qhia, tsij qhia rau lawv. Nyob zoo na, peb cov kwv tij txiv tub yawm yij dab tuaj noj nqaij nas. Hnub no peb tua laib ntau thiab. Peb tab tom txhoov txuj lom, txhoov nas tas txhoov txuj lom. Tus tab tom txhoov txuj lom no xib hwb Nyiaj Xub, ho tus tev tev tom no tias xib hwb yawg Noom Yeej, ho tus hnav tsho dawb xiav no tias xib hwb Ntxoov Vaj ntawd. Xyoo no peb yuav tuaj noj xaus peb lub 30 2019 na. Ho tus tab tom rauv rauv qhov cub tom no tias xib hwb Laj Mas. Tus xib hwb txhua yam li na. No mas hais txog xib hwb tua nas ces xyoo no peb tsis yeej yawg li os. Mos lwj los yawg yeej, nas los yawg yeej. Tus no ces xib hwb laus, tus no xib hwb laus ntawm peb os. Peb tus a cas, a cas tus xib hwb os. Thaij no ib pliag, ib pliag peb ua siav peb noj ces mam rov qab thaij rau neb dua, thaij rau nej saib dua. Qhov no mas peb nqa qhov cub ncev lauj kaub txhua yam. Lub no yog peb lub qub chaw, no yog peb lub qub chaw peb ib txwm noj. Txhua xyoo, ib xyoo twg peb yuav tsum npaj kom tau tuaj noj ob zag thaum pib hab thaum xaus. No muaj ib tug dej tseev nas thiab. Teb chaws no ces hav zoov zoo no xwb na.